Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat da ring family Mayuyu, Violeta Matic and family, Virgilio Mayuyu and family, Elisa Espino and family, Rolando Mayuyu and family, Estrelita Iporak and family, Lucila Manastas and family, Josephine Lingat and family, at Celso Mayuyu and family. Para king good health na Milagros Padilla and Ronel Baluyut. Antimurin para king kebaitan nang Lauren. Special intention, Agnes Dulay, for the fast healing of Cesar Nukup and Rachel Antan. Antimurin para king kaladua karing purgatorio, lalung-lalu na i Domingo Senior, Shirley, Emilio Senior, Valeriana, Cesar at Reynaldo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat. Nanu mang bage a makatakit man king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, mibabata king kasakitan, king kalungkutan at kalipitan. Uli na niti, uli na niti, makilala tamung talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kakaluguran at kapatad. Panaun na, makibat tana, pusu ibuklat la, isip at kaladua, ing Ginu itingid na la. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, sipan tala pamu't sisian ding kekatang kasalanan. Iyagkas ta ngan ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu, at pengisnawanan me kaya ing espiritu ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panaun ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu ke keka at king bie pigtagumpe ning Anak mu, alang-alang kekami kapamilatan ning kamatayan na king krus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Dios kang Noe at karing anak na, Makipagkasundu ku kekayu, pati na karing maging palipi yu, ampong king balang mabie lelangan a kayabe yu, ayup, animal a malyap at matunud, karing sablang animal a kinuldas king daung a kayabe yu. Ing kasunduan ya ini: Makipagkasundu ku kekayu king e na pasibayung mikaalbug a makamate karing sablang melalang. E na mikaalbug pang sumira king yatu. Tiglung na pa ning Dios, Oyni ing tanda a ibie ku karing laing salisi. Tanda ne ning kasunduan pilatan ku at ika ding sablang mabie lelangan kayabe mu. Bibili ke karing biga ing pinanari ku anting tanda ning kasunduan pilatan ku at ning yatu. Potang takpan keng biga ing yatu at lunto ya ing pinanari karing biga, ganakan ke ing kasunduan a gewa ku pilatan ku at ika ding sablang mabie. E na mikaalbug pang lumipul karing mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Dalan mu, O Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Dalan mu, O Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Dalan mu, O Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uling ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Dalan mu, O Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing dalan karing makasalanan. Dadala no ring mapagpakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Dalan mu, O Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupan king kekang kasunduan. Ing dalan mu, O Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupan king kekang kasunduan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kapatad, uling i Kristo mismu mete ya para kekayu, misan mu at para karin kapilan man mate ya para karing kekong kasalanan. Ban kanita, akua na kong ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. At ing espiritu na, minta ya at memalita karing espiritung makasukul. Deti ila ring espiritu ra, retang e mamintu king Dios. Inyang mapibabata yang mena ya king pamagbalik da lub kanitang panaun a kasalukuyan ne pang gagawan Noe ing keyang daung. Ding mapilang katau king daung, walu la e gana-gana. Mesagip la king danum. Ing danum a mistulang larawan ning binyag, a ngeni makaligtas kekayu. Iti e ya mistulang pamanos king dinat ning katawan, nune metung yang pangakung papasyag ning malinis a konsensya king Dios. Ing binyag, kakabus na kayu, kapilan man king pangasubli nang mebie Jesucristo, a minukyat na banua, at magari king wanan ning Dios, magari king sablang anghel, at karing kayupayan, at upayang atyu king banua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing Mayap a Balita. Amanu ning Dios, ligaya keka, ligaya keka, O Ginu Jesucristo. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginu Jesucristo. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginu Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, Dela ne ning Espiritu i Jesus king disyerto, karin menatili ya kilub ning 40 aldo. Tiksuan neng Satanas. Mangalyap lang animales ding karin manuknangan. Dapot i Jesus e re pepaburen ding anghel, nune sinilbian de. Inyang mesukul ya i Juan, i Jesus minta ya Galilea, at penaral ne ing mayap a balitang ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit na ing pamagari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, at maniwala ko king mayap a balitang darala ku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Atin pung metung a anak a pari, a minta king matua pari, 75 years old ne pu ing pari, at retirado ne, at ngana ning anak a pari king matuang pari, "Father," ngana, "magigilti ku pu, uling potang manakit ku pung babai," ngana, "nanu-nanung marok ing lulub king isip ku." Ngana ning matuang pari kaya, "Deng marok a lulub king isip mu, entertain mu la," ngana. "Father," ngana ning anak a pari, "e ku naman pu i-entertain, ila mag-entertain kanaku," ngana. Kaybat ngana ning matuang pari, "Tandanan mu," ngana, "kabang potang anak ka pa mu," ngana, "talagang panamdaman mu at daratang ing aus na ning tuksu," ngana, "king bie tamu," ngana. "Pero potang tumua na kang kalupa ku, mga 75 years old na, ala na yan," ngana. "E mu na panamdaman, e mu na papansinan yan," ngana ning matuang pari. O neng kabira-bira, ating dalagang malagu, sexy, at makuyad a palda, linabas. Mengamulagat ya mata ing matuang pari, anyang akit ne itang dalagang malagung-malagu at sexy. Apansinan ne ning anak a pari ing matuang pari, kilbit ne, ngana ning anak a pari king matuang pari, "Father," ngana, "balaku pu sanang potang 75 years old na ka, ala na keka ing makanyan," ngana. Mekibat ya ing matuang pari, "Ali," ngana, "95 years old," ngana. "95, 95," ngana. Balamu pu, agyang akake, miyan naman itang metung a pari mu naman. Pintalan ne man pu ing obispu na, ngana. "Bishop," ngana, "napun pu," ngana, "ating metung a babai," ngana, "bigla ya pung linub king kwartu ku," ngana. "Kalub na pu king kwartu ku," ngana, "leko ne ing mala na," ngana. "At saka ya migkera king kama ku," ngana ning pari king obispu na. Kaybat, "O, nang gewa mu?" ngana ning obispu kaya. "Ing gewa ku pu, Bishop," ngana, "kinua ke pu ing ulas at tikpan ke pung ulas," ngana ning pari. Kaybat ing pari kitnan ne ning obispu, "Oy, kayu, Bishop," ngana, "nung kekayu pu malyari ita, nang gawan yu?" ngana ning pari king obispu. Mekibat ya ing obispu, "Kalupa mu," ngana, "maglaram ku naman yan." Maglaram ya naman kanu. Ay, Diyos. Ngeni, kapatad, ngeni megumpisa ta na pu king panaun ning Kuaresma, anyang Miyerkules ning Abu o Miércoles de Ceniza, mititimid at mipapaganaka kekatamu ing kamatutuanan ning kasalanan at ing pamangailangan magbalik lub king Apung Ginu. Iti pu ing mididinan pansin king kekatamung ebanghelyu ngeni. Paganakan na pu ning obeng ebanghelyu tamu ngeni, ing kasalanan mipapaltutu, potang masasaul tamu king tuksu. O, ita pu ing mumuna nang punto ning kekatang ebanghelyu, ing kasalanan mipapaltutu, potang masasaul tamu king tuksu. King dimdam tamu pung ebanghelyu, i Jesus tiksuan neng Satanas. Dapot e ya menabu, e ya mesaul king tuksu. Anya sa pu, i Jesus yang kekatamung sukat tamung pakiapusan. Ha? Tiksuan ne ning diablo ing Ginung Jesus, pero e ya mesaul king tuksu. O, yan ing panagkat kekatamu, i Jesus yang dapat tamu pung pakiapusan. At king ebanghelyu tamu pu ngeni milalarawan ya i Jesus kayabe de ring animales, ne pu. Ikua no pung apatunud ding mangabangis a animales ning Ginu king disyerto. Itamu pu kaya, nanu la ring mabangis a animales king kekatamung pilubluban, a sukat tamung patunuran, a sukat tamung patahimikan? Kayabangan kaya, kakulangan king pamangawat king sarili, o pagkamakasarili pu kaya, katakawan kaya, kalaraman kaya, ne pu, kalaraman. Ketang panalangin a tiru na pu ning Ginu tamung Jesucristo, sasabian tamu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ngana ne pu, potang pangadyan taya ing Ibpa mi. I Jesus e ya pu mesaul king tuksu, inya ing kasalanan kaya e mipaltutu. Ing kutang pu yapin ini, makananu nang aiwasan, makananu nang alampasan Jesus ing kasalanan? Siguru kutang taya pu ita ne, makananu nang alampasan Jesus ing kasalanan? Ing pakibat pu kaniting kutang, i Jesus, uling biasa yang mengilatis, inya ikit na itang makapildis, ikit na ing makakarok, ikit na ing makakarok ing amuyut nang Satanas. Pu, biasa yang mengilatis ing Ginu, anya ikua na, king kasalanan, ikua nang mipildis. Tutu pin pu, nung balu mu mung kilatisan ing makatalabu, e ka manabu, e ka mipasubu, at e ka masaul king tuksu, di ba? Nung balu mung kilatisan ing makatalabu, e ka manabu, e ka mipasubu, at lalung e ka masaul king tuksu. Panagkat na pu kekatamu, kaluguran kung kapatad, ning Kuaresma, lawen tala pu at kilatisan ding bie tamu. Ing Kuaresma pu kasi, iya ing disyerto na ning pamangilatis. Makanyan ya pu ing Lent, Kuaresma, disyerto ne ning pamangilatis. Inya sa't kang Jesus tamu pu makiparis, mabiasa tamung mangilatis, ne pu. Ing mangilatis, biasa yang mangutang, biasa yang manimbangan. Nung alimbawang manyali ka, balu mu dapat kilatisan nung makamura ka o nung mikakamalan ka. Ne pu, pamaglolo ya, pamakiabe ya, pamakipagkaluguran ya, pamagnegosyu ya, maulaga ya pu ing pamangilatis. Dapat biasa kang mangilatis. Kalupa nang Jesus, bang king kasalanan o bang king marok, akwa mung mipildis. Akwa mung mipildis. Importante king bie tamu pu ing pamangilatis. Istung atin kang pipamilinan, balu mu dapat kilatisan. Sukat mung pakibaluan karing pipamilinan nung isanu ing magdalang kayapan, e karokan, nung isanu ing magdalang masanting at maningning. Nung biasa tamu mu pung mangilatis, king kasalanan akwa tamung mipildis. Ne pu? Akwa tamu mipildis. Ing kasalanan pu kasi kekatamu kanita, e ya mipaltutu, uling e tamu mesaul king tuksu. Dapot pangumbira na naman pu kekatamu ning ebanghelyu ngeni, kadwa na pung pangumbira, ing kasalanan sukat painggulutan, sukat lakwan, bang ing Dios tutu na katamung pagarian. O ita pu ing kaduang puntu ning kekatang ebanghelyu. So, adwa la pung puntu ren, ing mumunang puntu, ing kasalanan mipapaltutu, potang masasaul tamu king tuksu. Ing kaduang puntu na pu ning ebanghelyu, ya pin ini, ing kasalanan sukat painggulutan, sukat lakwan, bang ing Dios tutu na katamung pagarian. Ngana pu mengaral Jesus, king kadwa nang parti ning kekatang ebanghelyu, miras na ing mituldung panaun, ngana, at malapit na ing pamagari na ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, ngana ne pu. So, kasalanan dapat lakwan, dapat painggulutan. Pero sabi da pin king amanung English, that is easier said than done. Ngana keng English, di ba? Mayan yang sabian kesa keng gawan. That is easier said than done, ngana pu. Bakit? Bakit? Ot masakit pung painggulutan at lakwan ing kasalanan? O ba't masakit painggulutan at lakwan ing kasalanan? Ing pakibat pu kanini, adwa lang sangkan. Adwa lang sangkan. Anya masakit painggulutan, lakwan ing kasalanan. Ing mumuna, kailangan mu pa mung tanggapan ing kamatutuanan king sarili mu. Ne pu. Kailangan ta pa mung tanggapan ing kamatutuanan king sarili tamu. O ba't masakit ya pu ita, na tanggapan mu ing tutu king sarili mu? O masakit ya ita, masakit ya ita, uling nung lawen ta la pung tutu ring sarili tamu, atin yang musing, ating matsura, e mu king kekatamung lupa, nune pati king pilubluban tamu pa. Di ba? Nung pakalawen taya ing sarili tamu, talagang e tamu perfect, e tamu malinis, siguradung atin tang dungis. E pu, itamu ngan. E mu pu wari buri tamung pakit ing lagu at sintingan tamu. Lawen yu namu pu potang, lawen yu namu pu king kekong photo album. Lawen ta na la ring kekatang photo album. O ba't magsalamin tamu? O ba't magpabanglu tamu? Ot mamustura tamu? Ne pu. Kasi e tamu buring matsura. Ne pu. Buri tamu ing makayayus. Ne. Atin pin kasebian king Kapampangan, bayu ka manatsa, magsalamin ka pang kapsa. Ngara reng makatua. Bayu ka manapsa, dapat magsalamin ka pang kapsa, ngana. Nung biasa tamu pung magsalamin, akit tamu ing dakal a sala kekatamu papatsura. Nya pin pu, sabi da pin pu, ing tune makatsura kekatamu pu. Ing tune makatsura kekatamu, aliwa la pu ring eye bags lalam ning mata, o ring tagidig-tigidig king kekang lupa. Ing makatsura kekatamu, aliwa ing buntuk mung sapad o ing kanuan mung melapad. Ing makatsura kekatamu, aliwa ing arung mung supit, a balamu pisun ya ing pisun yang mepitpit. Ing makatsura kekatamu pu, aliwa ing ipan mung mebungi o ing balat mung malangi, aliwa pu ren. Deng tune makatsura kekatamu. King arap na ning Dios, ing tune matsura, ila pin ding maimut at madamut, ding mapaghinakit at palagi mung mainggit, mitmung mua, ala nang pamanupaya, malaram at alang pakiramdam, ding mapanagkas at mapanablas, ding mapangarirya at mapanyira, oren pu ring tune matsura king arapan na ning Dios, ne pu. Oren ring tune matsura king arapan na ning Dios. Uling ngana pin, sin is ugliness. Tandanan taya pu ita. Sin is ugliness. Ing kasalanan, tsura. Ing kasalanan, tsura, ngana. Ninu mu kekayu ing tatanggap, tanggapan na ing matsura ya? Ninu kekatamu ing tanggapan na matsura ya? O gyang kutnan me ing e na, sabian mu kaya matsura ya, e na tanggap e. Mimua ya, uling balu nang miyung kawangis na neng ing boss na, ya pung Arnie, miwangis na la. Nya istung sinabi mu kang miyung matsura ya, siguradung pakipate na ka. Mua ya. Uli pin ing isip nang miyung, miwangis na lang Apung Arnie. Sabagay, lawen-lawen ku ne naman, baka sakaling akwa rang miwangis, ne pu. See? Alang kekatamung tanggap ing matsura ya, ne pu. Ha? Dapot makanyan pin kekatamu, misamut ing ugaling marangal at ing ugaling mabuluk a sasalingalngal. Miyabe kekatamu ing dapat a banal at dapat a mayayanimal, ngana pin. In English, we are capable of the sublime, but also of the base. We are capable of the noble and the endearing, but also of the perverse and the disgusting, ngana. See? O, ita pu, masakit pu ing, ngana pin, ngaku pin, masakit ing tanggapan mu ing kamatutuanan king sarili mu. Masakit tanggapan ing tutu king sarili tamu. Kadua pu, obat masakit painggulutan lakwan ing kasalanan, uling mangailangan ating kapakumbaban. We have to be humble in front of God. So, ita pu ing kaduang sangkan, anya pin masakit lakwan painggulutan ing kasalanan, uling masakit kekatamu ing magpakumbaba. Masakit ing magpakumbaba, ne pu. E malagwa pu ing magpakumbaba, ne pu. Lalu na king panaun tamu ngeni. Lalu na pu king panaun tamu ngeni, mas e mayan ing magpakumbaba, ne pu. Masakit ing magpakumbaba. Kasi ngeni panaun tamu ngeni, nanung akakit tamu? Pasiklaban, patalbugan, alang bisang palamang, alang bisang pagulang. Nya masakit ing magpakumbaba, ing magparatut mas malagwa. Di ba? Ing magparatut mas malagwa kesa king magpakumbaba ngeni. E da ko pu paturan. E ra ko pu paturan, e pu. E ra ko pu paturan. Sakit mi pung pari ing mumuna kung isipan. Ikami pung pari ing mumuna kung isipan, alway kayung paturan ku, ne pu, ikami pung pari. Kasi utus ning pari, utus ning ari. Nga tamu ne. Utus ning pari, utus ning ari. Kanya, anya pin pu ngara pin itang kasebian, nung bisa kang pane mabsi, tuki ka keng pari, magmisa yang sagli, makapangan na kang babi. Pangaras king kayabangan pu, pangaras king kayabangan, madalas ding pari e mu atauli. Madalas king pari e mu atauli, ne pu. Kapatad, ngening panaun ning Kuaresma, pagsumikapan tamu sanang painggulutan, pagsumikapan tamu sanang lakwan sablang dapat makasalanan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, Mibait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, pintilan no ring mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakibatan tamu ing aus nang Kristong Ginu tamu, at a sumisi at salpantaya king mayap a balita, nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para king kapamisanan nang Santa Iglesia, ban paintulutan ne ing Espiritung parating mibayu keya, misakwil king tuksu ning upaya at kasakiman, at miyatad king mayap a balita ring kapatawaran ning Dios karing sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing tinuknang misasane king karelang kasalpantayanan, ban akit de ing dalan pabalik king Santa Iglesia, king Ginu, at king keyang ebanghelyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing taung makairap karing maulang pamamili king bie, ban pilinan da ring sablang dalan na ning katuliran at lugud, at king sablang bage pagdulapan da ing kaburian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing kayanakan at atin na king edad a magsadya para king binyag, at para karing sasaup karela kaniting pamagsadya, ban ing Ginu pagkaluban nong kapayapan at tula, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing daralan karing disyerto ning kasakitan, kabiguan, mangabigu, ban ing Espiritu pagkaluban nong sikanan, pagtagumpen ding karelang kaligaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tikilan me pusu ing balang metung at metung kekami bang lubus keng marap keka at misane king mayap a balita. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit para pamagsadya karing ayi. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midala keka kareting ain, mananu na sana iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing 40 aldo ning pamagayunu gagawan ne ing metung a banal a panaun ning pamanyupil king sarili, iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita makapakirakit kami king dulang ning tauling apunan, kambe ring dalise pusu, angga na king dasnan mi ing kayang kaganapan king mipangakung kayarian karing banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan, nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu mu king ikami ngan sanang makisanmetung king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, ing Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. At pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni abe-abe tamu pung manalangin king Ginu, bang e tamu manabu king tuksu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit tamu pu, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Kordero ning Dios a milalako king Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening ausan nang tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku man taman tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Amen. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, basan mu la kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, ibayu me ing pilubluban ku, kalingwan mu na kakung kasalanan, at katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Sagipan me ing bie ku, O Dios ku, at iligtas mu ku king kamatayan. Kanita matula kung isalita ing kekang pamagligtas, O Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, anting sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa no. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kananuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ning Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi at kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibie-bie agpang karing kekang amanu at magdulap kang Kristo, ing tinape ning bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, meta na king kapayapan at lagi tang tandanan ing kasalanan mipapaltutu, potang masasaul tamu king tuksu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal a salamat. Mayap a yabak pasibayu. Thank you. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pasibayu pu, mayap a yabak.